jotono dibor kaham kicha live of haimani chini joton chaimano je khana 30 tarik sung Tipra Motha chini joto chini edc area no sung khana bon khaini kesa sing bobagrani bising tui ringjak chini Tipra Motha ni bising tui ang kok kusana ni khe mose kusaman haimani especially chini white rong ni bagui norok thajingo no khana je chini bobagra chini youth dongno especially youth dongno je strength ding hete chini youth dongno je chini youth ni power phunuk di hinai je samani abono ang kicha kok kuchana ni chini white dongno naidi khana sing kaisa emon chini tam hinani Tiprasa sudu Tipra Motha ni white dongniya joto chini entire chini Tiprasa rongni bagui kaisa je tam hinani sing kaisa chini je jung je thancha jesung thancha je tongo chin Tiprasa rok sung abo phungnani sung kaisa chini lama tongo government of India no engkai khana joto mansak joto blog o je jaga je point o sung blog khainai ajagao je mansak chini white bungthun ti double bungthun Tipra Motha ningthun joto chini supporter rok bungthun emon babe angkhor di kintu ang saramu sungkhai mose chini government of Tipra borok chaitongnai je chini je chini o bon borok ongkonan bagui chini picketing rok no bonok rosarina bagui engkai ang aboni sanamu sungo chini joto warriors rok no sung khana emon babe ongkholainai jodi government of Tipra ni police suno rekana phano borok rekate soita lai thanak jat amo haike sung joto jaga no je jaga chini point tongo o point no amo haike sung ongkholainai gabono ang koinamu sungo tekisa bo sanamu sungo je kwbangma borok kok silsao norok ta government of India bai jodi kok kaham salai tongo hingkai noni demand manani hingkai tambagui bon khainang tambagui pressurize khainang ang kaisa kok ang abon sanamu sungo naidi real life bai kintu omo onek phelayo sung real life no sung sadharon as example ang sanamu sungo sung jodi kebono rang solok rihakai sung jesmo o rang solok rimani phirok nana process sung ahaino samabai sung chini rang nijini mangthai rang no se sung maya sung chini manthai rang mana bagui se sung onek somoy kok kotor sanango onek somoy bono domki renango bono pressure khainango abo haike sung chini manthai no se sung rang manthai simple sadharon rang manthai no sing sung ambo khe nahana ongke kaisa demand government of India thani tui phani asak simple ya gabon bagai no khana ni chini mo strike no sung chini Tiprasa rok joto thanchakai sung successful ma khlailainai abono koimung tongnai joto mansak je chini je jaga block tong kasujaknai a jaga ni je borok emon babe ongkhordi government of Tipra ni police rok suno kasunan bono suno a jaga ni hoide picketing ro sohit langna phano mane borok rekate jate soita lai thana jatebo chini je bon tongmani abo mane ekdom kaham kurungkaino soita borotoi tongnani abo ang kok sana musungo ngai te kaisa kok sana musumo khemo norok nungna je social media ni bising tui chini je YTF channel committee ni vice president Rinelga lalong bo nukhana norok bini sa khamya emon obostha mane sanani moton kurikha hingga ang abono chini YTF rok no sara Tipra ni chini YTF rok ang kok sana musungnai norok mohai hamya jorabo sung bini logi jotono palkhama bosalainai sung je mansak sung bono mane physically financially joto digina sung bono help ma khlailainai engkai ang abono koinai chini joto entire YTF chini sara Tipra ni joto block ni joto district ni norok manghakai bono subabaidi engkai saring ni bisingo ang bini tamhini bank account ba bini bin ma baba ni bank account phana collect khai social media ni bising tui rinani chaitongnai norok a jaga bono subai manota engkai jodi musung khai to tabuk train to thangui tongo train bai bo bin nok jora thangui norok bono nai phaimano tamma hindi mo hai hamya jora bo sung bin logi ma basanai sung bono mane bokha ma mu thangrinai aba haikena sung kaisa manjulai ma tonglainai engkai asungno bara kok saliya khanani strike no sung ekdom grand success ma khainai sung Tiprasa rok jotono palkhama ongkholainai especially YTF chini strength ma phunungnai khana sung joto mansak chini YTF jotono ongkhorei khanani je chini strike no sung ekdom 100% successful khainai bubagara eglok thun Tipra Motha eglok thun Tiprasa datin mosangjak thun belai hambai khulumbai kya।